Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ma chaîne Les Délices de Bouchra. Aujourd'hui, je vous présente un plat très populaire et très apprécié au Maroc. C'est le tagine de boulettes de sardines. C'est un plat complet, très savoureux. Il est très facile à faire. J'espère que ce tagine vous plaira. Vous pouvez également aussi le préparer dans une sauteuse ou dans une marmite. Si vous n'êtes pas encore abonné, bienvenue dans ma chaîne. Partagez la recette avec tous vos proches. Passons à la cuisine. السلام عليكم. اليوم غادي نقترح عليكم طاجين ديال الكويرات ديال كبسه بالسردين. طاجين اللي واجد محبوب عند جميع المغاربه، طاجين كامل وجد شهي، سهل وسريع التحضير. يمكن لكم توجدوه يعني في مرميطه عاديه بلا طاجين. ما تنساوش تشاركوا هذا الفيديو هذا مع الاهل ديالكم. مرحبا بكم في القناه ديالي لي ديليس دو بوشخا. Pour commencer ma recette, donc j'ai besoin de 1 kg de filet de sardines que j'ai nettoyé et j'ai enlevé même la peau si vous arrivez à enlever la peau. Donc بالنسبه لي يعني الوصفه ديالي خديت كيلو ديال السردين اللي نقيته وفيلي ديال السردين اللي نقيته ونحيد ليه حتى ديك القشره الفوقانيه الا قديتو تحيدوها. Si vous arrivez à enlever la peau, c'est mieux. Si vous n'arrivez pas, ce n'est pas grave. Et là, je vais le mixer. ودابا يعني غادي نطحن هاد السردين ديالي. Donc mes filets de sardines ils sont bien mixés comme vous voyez. Moi je les ai mixés juste avec un mixeur comme ça. يعني كما كتشوفوا الكبسه ديال السردينه هي طحنتها، انا طحنتها يعني غير بهاد الاله هادي هي. Maintenant on va mettre les épices. دابا غادي نديرو التوابل. Donc pour ça un demi citron, la pulpe d'un demi citron confit، نصف اللب ديال الحامضه مصيره، 2 gousses d'ail écrasées, juge tomate محكوكين, l'équivalent de 3 cuillères à soupe persil coriandre coupé très fin, يعني مقدار معلقه 3 المعالق كبار قزبر معدنوس مقطع رقيق, une cuillère à café gingembre, معلقه صغيره زنجبيل, le sel selon votre goût, يعني الملح على حسب الذوق ديالكم, une demi cuillère à café poivre, نصف ملعقه صغيره فلفل اسود, une petite cuillère cumin, معلقه صغيره كمون, une petite cuillère, une cuillère à café paprika, معلقه صغيره فلفل احمر, une demi cuillère à café coriandre en poudre, يعني نصف ملعقه صغيره ديال القزبر يابس, الهريسه selon si facultatif, يعني شويه ديال الهريسه اللي هي مساله اختياريه. Et là je vais mélanger avec l'équivalent de 2 cuillères à soupe huile d'olive, d'huile de tournesol, ندير معاهم جوج معالق كبار ديال زيت المائده وزيت الزيتون, et je vais mélanger. ودابا نحركهم. Donc après je vais rajouter l'équivalent de 100 g du riz que j'ai fait demi-cuisson avec un peu de sel. يعني من بعد غادي نزيد تقريبا 100 غرام ديال الرز اللي درت ليه نص طيبه مع شويه ديال الملحه. دونك il y a demi cuisson. Il va continuer la cuisson dans le tagine. يعني دابا درت ليه نص طيبه وغادي يكمل الطياب ديالو مع الطاجين ديالنا تقريبا 100 غرام, تقريبا 100 غرام, presque 100 غرام, et je vais mélanger avec les sardines, يعني ونخلطو مع السردين ديالنا. Donc là les sardines ils sont prêts, donc je vais les mettre de côté. Je vais préparer ma sauce. دابا هو السردين ديالي, الكفته ديال السردين ها هي وجدات, نحطو على جنب وندير يعني لا صوص ديالي, المرقه ديال المطيشه فاش غادي يطيب السردين. Pour la sauce des tomates, donc là j'ai râpé 6 tomates, 6 grandes tomates, يعني بالنسبه للطاجين ديالي فهو كيطيب درت تقريبا حكيت 6 ديال المطيشات. Là j'ai mis 4 cuillères à soupe de persil coriandre coupé très fin, قطعت تقريبا مع 4 ديال المعالق كبار ديال القزبر معدنوس اللي هو مقطع رقيق, بصله محكوكه, un oignon râpé,
avec 3 gousses d'ail écrasées. بصله اللي صغيره محكوكه مع 3 ديال الريوس ديال الثومه. Et là je vais mettre les épices. ودابا ندير التوابل ديالي. Donc là j'ai une petite cuillère paprika معلقه صغيره الفلفل الاحمر. Une cuillère à café, petite cuillère cumin معلقه صغيره كمون. Une demi cuillère à café coriandre en poudre مع نصف ملعقه صغيره قزبر يابس. Une petite cuillère gingembre معلقه صغيره زنجبيل. Une demi cuillère à café فلفل اسود معلقه نصف معلقه صغيره ديال البزار فلفل اسود poivre pardon demi cuillère à café poivre. Le sel selon votre goût, الملح على حسب الذوق ديالكم. Un peu de curcuma, je suis dit le curcum. J'ai mis le curcuma aussi dans les sardines, j'ai oublié de le dire. يعني درت شويه ديال الكركم حتى درته في الكفته ديال السردين. Et la harissa c'est facultatif bien sûr. والهريسه اللي هي اختياريه. L'équivalent d'un demi-verre huile de tournesol, huile d'olive تقريبا نصف كاس صغير ديال زيت الزيتون زيت المائده. L'équivalent de 60 ملل 70 ملل تقريبا نصف 70 ملل ديال زيت الزيتون وزيت المائده. Donc là je vais tout mélanger et je vais le mettre sur le feu. دابا نخلطو ونديرو فوق العافيه. Donc là, je l'ai mis sur le feu. Bien sûr, pour un tagine, il faut un adaptateur. يعني دابا درتو فوق النار. بالنسبة للطاجين يعني خاصنا هاد الحديدة هادي الطاجين. Donc le feu, il est fort. Dès que ça commence à bouillir, je vais baisser le feu au minimum. يعني العافية ديالي مجهدة. غير يبدا يغلي ليا الطاجين ديالي. نقص العافية باش نحط السردين ديالي. Donc là, pour mon tagine, donc je vais faire des petits poivrons. Vous pouvez prendre des poivrons cornes de bœuf et vous les coupez en trois et vous faites farcir à l'intérieur. يعني بالنسبه للطاجين ديالي انا خديت هاد الفلفله هادي صغيره بحال هكا بالالوان غادي نعمرها بحال هكايا. يمكن لكم تاخذوا هذيك الفلفله الطويله ديك البلديه يعني وتعمروها تقسموها على 3 وتعمروها تعمروها بالكفته ديال السردين. Donc là je vais farcir tous mes petits poivrons, ils sont tout petits. Et après je vais former mes boules de kfta, mes boulettes. يعني دابا غادي نعمرهم كاع هذاك الفلفله الصغيورين ومن بعد ندير يعني كويرات ديال الكفته ديالي ومن بعد نحطهم في الطاجين. Donc dès que j'ai fini, je vais les poser dans le tagine. Là mon tagine a commencé à bouillir, donc là je vais poser mes poivrons et mes boulettes. يعني دابا الطاجين ديالي بدا كيغلي. نحط الفلفله ديالي والكويرات ديال الكفته. Vous voyez des petites boulettes que j'ai fait comme ça ديال الكفته. Donc je vais poser toutes mes boulettes, je vais les poser dans le tagine. نحط كاع الكويرات ديال الكفته ديالي نحطهم في الطاجين. Votre tagine il va lancer beaucoup de sauce. Dans ces cas-là, si vous voyez que ça déborde, donc vous retirez un peu de sauce et vous le mettez dans le bol. Et après vous le remettez bien sûr après. Donc إلا شفتوا بان الطاجين ديالكم يعني كيطلق لكم المرق بزاف كنحيدو بحال هكايا كنحيدو شويه ديال المرق باش ما يفاتش لينا. Et après on le remettra au fur et à mesure. اليوم من بعد نديروه بشويه بشويه فين ما نشوفوا الطاجين تشرب لينا ونزيدو ليه هذيك لاصوص اللي حيدنا. Dès qu'on voit qu'il n'y a plus de sauce, on rajoute la sauce qu'on a retirée. Et on laisse cuire tout doucement. Si vous voyez que votre tagine il déborde, il y a une petite astuce, c'est que vous coincez une cuillère en métal. Ici, comme vous voyez, يعني إلا شفتوا بأن الطاجين ديالكم كيفاد لكم ديروا واحد المعلقة ديال من الحديد بحال هكا تكوانسيوها في الطاجين باش ما يفاتش لكم الطاجين ديالكم. Donc voilà, mon tagine il est prêt, comme vous avez vu, il est appétissant, il est complet, c'est facile à faire. Vous pouvez bien sûr le faire dans une sauteuse ou dans une marmite. J'espère que ça va vous plaire et vous donnera envie de le faire. N'hésitez pas à vous abonner de ma chaîne si vous n'êtes pas encore abonné. Bien sûr, vos commentaires sont les bienvenus. Et à bientôt pour une nouvelle recette. كما كتشوفوا الطاجين ديالي ها هو شد يعني ساهل وطاجين متكامل. ونتمنى الوصفه هذه تعجبكم. يمكن لكم توجدوها يعني في مغميطه صغيره ولا الا ما كانش عندكم الطاجين يمكن لكم تصيبوها في
اي انيه ديال الطياب. نتمنى الوصفه هذه تعجبكم. الا كنتو مازال ما شاركتوش في القناه ديالي، مرحبا بكم في القناه، والى وصفه قادمه ان شاء الله. ابيانتو بور نوفيل غوسيت.